Atheta Muthuro Mung'ento kururia mata kwa akari kuuma mwirio jwa Igembe ni gicigo mbunge kia Igembe North, baria bacumiritie gutariria kinyamara kia wagi rui kiria baithirite bagikurukira kwa igita riraya, bakiuga inya gukinyithia iromba riao kiri MCA wao kubathondekera ningi kubainjira ithima bia rui, guti macokio na guti maendeleo baithirite bakiamukira. Nandi iromba riao ni kiri ngavana Mutuma Ntwethingia gutigira na kuthithia mitaratara ya winji bwa ithima, kenda nabo baithira bari na rui rutheru rwa utumirwa miji, ningi kinya rui rwa urimi. O riria batariritie gutara asara inene ni maciara ya migunda yao kwinyanga ni riua riringi. Ni riboti ya Murithi Waba. Akari na aturi ba kuuma ruteere rwa Igembe North ni bethiritwe bagikurukaira thina inyingi nontu guntu guku guti ruuji ruumirite no rugitanitie, yani guti mwera juri ndene ya Igembe North. Nandi ariithi amwe na atai ba ruuji bairinganira kithimene kimwe aki kiria kithirwa kina ruuji rumba kunyuika, kiria ki ndene ya Kahero Market, na nio bethairwa bagicindanaira gukunda tuuji tutu turia twenjerwe ni mutigairie MP wa guntu guku uria wijikene Ntumithiaru. Ng'ombe ciongwa kairathira njirene ni mbiti. Twitite utuku kuri uciara njirene, imwe inya tuya tukagwe kwi mbiti, ingi twaete inya tutikumenya inya iuciara. Kwou, mbua ni nkaromba thirikari yetu ya county itutetherie uria kumbika. Aje tutethie baba itu tukuria thina twa inya. Ni tutethie rui ya kima kinya twacia bungi tuku inya. Tukua ma baba. Uni mwanka thaa ii mbumite Mangoya, kwetu ni Mangoya. Batwi, ui nkenda kuromba ngavana atutetherie na rui. Batwi area tutona tui, no tula twenjeri ni Mister Mithiaru. Au no twenthe tuumaa, kinya muntu umite Mangoya kana akauma Inyaku, twenthe no twiyaa. Na kwi kinya bakwithwa barere kuo. Kuri kinya aorere mwanka ntuku ijili, na mwanka thaa ii atirona tui. Akirauru kinya tubia kuria ni ana bake. Akari baa ibakuromba thirikari ya Meru County nikenda ikomba ubenjera ithima kana kubakuthuriria ithima, nikenda bakomba kunyia musukumano jwa jwithairwa jwi kithimene giki kithirwa ki ndene ya Kaelo. Na nika tutikwona gwangwa tugwaga 20 gwakinya 25 na 30. Indi muntu utikwona mbeca atikwona kinya riu. Ngagenda cia utuku mbitha ina ngikorwa na twana babaingi muno. Na rimwe komba ina utuku gwatuika bamba utuku ya monga ina thaa 7 cia utuku bakaana ina batina rui nontu bakuthi ina rui rukaura. Indi tugenda tuculikirwa buru, tolelelwe ni thirikari yetu ya government gutuika ina rui rukuturirwa rui kila. Ukina o nturene, o nturene ki community gwatuika kwina rui. Nontu thina ya rui ni kwendelea muno, muntu aria akarethia na uti ngui ingi akarethirwa akiritania rui aki. Murithi wa Baa nkiripotera Meru TV kuuma ya mirigone ya Igembe, Kaelo.